Hi sathi khan, ami Lucy ase. Itu video te ami khan PMAYG Performance Index Dashboard aro PMAYG E-Payment Dashboard laga kotha kobo. Puila ami khan Performance Index Dashboard laga kotha kobo. Performance Index Dashboard para sob states laga overall performance rating to display kuri ase. Aro itu to tai khan cumulative score te base ase. Eight alag activities tai khan para perform kuria te ase. Aro itu video te detail para ami khan cover kuribo. Ahibi, itu shuru kuribo. Dashboard to access kuribo namite www.pmayg.nic.in te log on kuribi. PMAYG homepage para Performance Index Dashboard tab te click kuribi. Apni laga registered mobile number to halibi aro Generate OTP te click kuribi. One time password to apni mobile te SMS opor te phutabo. OTP to halibi aro Login te click kuribi. Performance Index Dashboard to khulibo. Yate data to duita forms te access kuribole paribo. Ekta to index data ase aro tate data to index form te display kuri ase. Aro alag to map ase. Tate performance rating aro alag data type to map aro bar graph te display kure. National Ranking of Districts tab para sob districts laga overall performance aro sob districts laga ranking to tabular form te display kure. National Ranking of Blocks tab para sob blocks laga overall performance aro ranking to tabular format te display kuri ase. Ami khan map laga kotha puila kobo. Page laga top te apni para eight tabs dikhibo aro tate data laga alag tabs overall figure to display kuribo. First to hoile number of Gram Sabha resolutions uploaded ase. Second tab te number of verified priority list prepared to display kure. Third tab te number of Aadhaar number seeded display kure. Fourth tab te number of e-sanctions generated display kure. Fifth tab te across country te under PMAYG first installments laga total number release kuria to display kure. Sixth tab te number of second installment release kuria display kure. Seventh tab te number of third installment release kuria display kure. Aro eighth tab te number of house completed laga display kuri ase. States ke performance rating dia to states laga performance opor te di ase. Aro itu to tai khan para eight types activities perform kuria te ase. Rating laga criteria to future te bi bodli hobole pare. Example, components khan mane machine training khan to add kuribole pare. India's map laga performance window under te apni para alag states laga performance percentage to dikhibo. Map te alag states opor te scroll down kurishe hoile utu state laga performance to percentage opor te dikhibo. Performance window laga bottom left corner te legends to display kuri ase. Apni para map laga appearance bi bodli kuribole paribo Base Map tab para, aro itu to performance window laga top right corner te ase. India te click kurishe hoile Map of India to isolate hui jabo. Second to Street View ase. Itu to default view bi ase. Third to Topo ase. Itu para topographical view di ase. Aro last to Satellite ase, satellite view karone. Alag states laga performance bi chart window te ase, bar graph laga form te. X axis ke states koi, aro Y axis ke performance koi. Bar graphs assign to alag states te scroll kurishe hoile, tai performance figure to bar laga top te pop up kuribo. By default te states to alphabetic order te display kuribo. Apni para bar graph laga arrangement to descending order te bodli kuribole paribo. Mane, states to highest para lowest performance tak arrange kuri kena ase, nohoile ascending order te ase. Mane, states to lowest para highest performance tak arrange kuri kena ase. Chart window niche te statistics window ase, aro tate apni para top five performing states aro bottom five performing states to dikhibo. Performance tab para khushi state te click kurishe hoile selected state laga district map to display kuribo. Alag district te scroll kurishe hoile apni para districts laga performance figure access kuribole paribo. Alag districts laga performance figures to chart window laga bar graph para bi access kuribole paribo. Aro statistics window para apni to top five aro bottom five performing districts to sabole paribo. Apni respective district aro block te click kuri kena blocks aro gram panchayats te drill down kuribole paribo performance window te. Apni para state, district, block nohoile gram panchayat laga performance te directly access kuribole paribo, opor te state, district aro block te select kuri kena. Itya ami khan eight alag tabs performance index page opor te thakia laga khota kobo. First tab to hoile resolutions uploaded ase. Under PMAYG te total number of Gram Sabha resolutions uploaded to cumulative figure te yate di kena ase. Itu tab te click kurishe hoile alag states para total Gram Sabha resolutions upload kura to map te display kuria shuru hobo. Chart window te sob states laga number of Gram Sabha resolutions upload kuria to bar form te display kuribo. Statistics window para top five Gram Sabha resolution uploading states aro bottom five Gram Sabha resolution uploading states to display kuribo. Map para apni respective state, district aro block te click kuri kena district, block aro gram panchayats te drill down kuribole paribo. Nahoile state, district aro block te select kuri kena itu figures te bi access kuribole paribo page laga top left corner te. Second tab to verified priority list ase. PMAYG under te total number of verified priority list to cumulative figure te yate di ase. Itu tab te click kurishe hoile alag states para total number of verified priority list bona to map te display kuria shuru hobo. Chart window te sob states para number of verified priority list bona to bar graph form te display kuribo. Statistics window para top five verified priority list bunai thakia states aro bottom five verified priority list bunai thakia states to display kuribo. Map para apni respective state, district aro block te click kuri kena district, blocks aro gram panchayats te bi drill down kuribole paribo. Nohole state, district aro block te select kuri kena itu figures te bi access kuribole paribo page laga top left corner te. Third tab to Aadhaar registered beneficiary ase. Under PMAYG te total number of Aadhaar number seed kuria to cumulative figure te di ase. Itu tab te click kurishe hoile alag states laga Aadhaar number seeded figures to map te display kuria shuru hobo. Chart window te sob states laga Aadhaar numbers seeded figures to bar graph form te display kuribo. Statistics window para top five Aadhaar number seeding states aro bottom five Aadhaar number seeding states to display kuribo. Map para apni respective state, district aro block te click kuri kena district, blocks aro gram panchayats te drill down kuribole paribo. Nahoile state, district aro block te select kuri kena itu figures te bi access kuribole paribo page laga top left corner te. Fourth tab to sanction with geotag ase. Under PMAYG te total number of e-sanctions registered to geotagging logot perform kuria to cumulative figure te yate di ase. Itu tab te click kurishe hoile alag states laga sanctions with geotagging figure to map te display kuria shuru hobo. Chart window te sob states laga sanctions with geotagging figures to bar graph form te display kuribo. Statistics window para top five sanctions with geotagging states aro bottom five sanctions with geotagging states to display kuribo. Map para apni respective state, district aro block te click kuri kena district, block aro gram panchayats te drill down kuribole paribo. Nahoile state, district aro block te select kuri kena itu figures te bi access kuribole paribo page laga top left corner te. Fifth tab to first installment ase. PMAYG under te total number of first installment release kuria to cumulative figure te yate di ase. Itu tab te click kurishe hoile alag states laga first installment release figure to map te display kuria shuru hobo. Chart window te sob states laga first installment release figures to bar graph form te display kuribo. Statistics window para top five first installment releasing states aro bottom five first installment releasing states to display kuribo. Map para apni respective state, district aro block te click kuri kena district, blocks aro gram panchayats te drill down kuribole paribo. Nohoile state, district aro block te select kuri kena itu figures te bi access kuribole paribo page laga top left corner te. Sixth tab to second installment ase. PMAYG under te total number of second installment release kuria to cumulative figure te di ase. Itu tab te click kurishe hoile alag states laga second installment release figure to map te display kuria shuru hobo. Chart window te sob states laga second installment release figures to bar graph form te display kuribo. Statistics window para top five second installment releasing states aro bottom five second installment releasing states to display kuribo. Map para apni respective state, district aro block te click kuri kena district, blocks aro gram panchayats te drill down kuribole paribo. Nahoile state, district aro block te select kuri kena itu figures te bi access kuribole paribo page laga top left corner te. 7 tab to third installment ase. PMAYG under te total number of third installment release to cumulative figure te yate di ase. Etu tab te click kurishe hoile alag states laga third installment release figure to map te display kuria shuru hobo. Chart window te sob states laga third installment release figures to bar graph form te display kuribo. Statistics window para top five third installment releasing states aro bottom five third installment releasing states to display kuribo. Map para apni respective state, district aro block te click kuri kina district, blocks aro gram panchayats te drill down kuribole paribo. Nahoile state, district aro block te select kuri kina etu figures te bi access kuribole paribo page laga top left corner te. 8 tab to house completed ase. PMAYG under te total number of house completed to cumulative figure te yate di ase. Etu tab te click kurishe hoile alag states laga total completion figure to map te display kuria shuru hobo. Chart window te sob states laga house completion figures to bar graph form te display kuribo. Statistics window para top five house completing states aro bottom five house completing states to display kuribo. Map para apni respective state, district aro block te click kuri kina district, blocks aro gram panchayats te drill down kuribole paribo. Nahoile state, district aro block te select kuri kina etu figures te bi access kuribole paribo page laga top left corner te. Etu Performance Index dashboard laga map tab to khotom hoi. Itya Index Data tab laga kotha kobo. Etu tab access kuribole karne page laga top left corner te Index Data tab te click kuribi. Sob states laga performance aro ranking to tabular format te display kuribo. First column para states display kure, second column para sob states laga overall performance to percentage form te display kure, aro third column te states laga ranking display kure. Show Details tab te click kuri kina table to expand hobo. Sob states laga performance rating dia to tai khan cumulative score opor te ase. Out of weightage te eight alag activities sob states para perform kuria opor te ase. 10% weightage to number of Gram Sabha resolutions uploaded ke di ase. 10% weightage to number of permanent waiting list uploaded ke di ase. 10% weightage to Aadhaar seeding ke di ase. 5% weightage to number of houses sanction ke di ase. 7.5% weightage to number of first installment release ke di ase. 15% weightage to number of second installment released ke di ase. 17.5% weightage to number of third installment release ke di ase. Aro 25% weightage to number of houses completed ke di ase. Sob state laga overall performance to opor te eight activities laga score to add kuri kina derive kuri ase. Aro overall performance rating te base kuri kina ranking to di ase. Yate point note down kuribole to weightage values Jammu and Kashmir, Assam aro Meghalaya karne to alag ase. Apni para print out bi ulabole paribo, nohoile table laga PDF file to save kuribole pare, Save as PDF/Print te click kuri kina. Hide Details te click kurishe hoile table to contract hobo. Khushi state te click kurishe hoile apni tai khan districts te drill down kuribole paribo. Table para overall performance figures to dikhai ase aro selected state laga sob districts laga ranking to display hobo. Show Details tab te click kurishe hoile table to expand hobo. Apni print out bi ulabole paribo, nohoile table laga PDF file to save kuribole paribo. Save as PDF/Print te click kuri kina. Aro Hide Details te click kurishe hoile table to contract hobo. Khushi district te click kurishe hoile tai khan blocks te drill down kuribole paribo. Table para overall performance figures to percentage te dikhai ase aro selected district laga blocks ranking to display hobo. Show Details tab te click kurishe hoile table to expand hobo. Apni print out bi ulabole paribo, nohoile Save as PDF/Print to click kuri kina table laga PDF file to save kuribole paribo, aro Hide Details te click kurishe hoile table to contract hobo. Khushi block te click kurishe hoile table para overall performance to dikhabo aro selected block laga gram panchayats ranking to display hobo. Show Details tab te click kurishe hoile table to expand hobo. Apni print out bi ulabole paribo, nahoile Save as PDF/Print to click kuri kina table laga PDF file to save kuribole paribo. Aro Hide Details te click kurishe hoile table to contract hobo. Page laga top left corner Home tab te click kurishe hoile apni to home page laga Index Data tab te redirect hobo. Itya ami khan District tab laga national ranking laga kotha kobo. Itu tab te click kurishe hoile sob districts laga overall performance aro ranking to tabular format te display hobo. First column para serial number display kure, second column para districts display kure, third column te states display kuri ase, fourth column para percentage opor te overall performance display kure, aro fifth column para rank display kuri ase. Show details tab te click kurise hoile table to expand hobo. Apni save as PDF/print te click kurise hoile print out olabole paribo, nohole data thaki kena PDF file to save kuribi. Page laga top left corner te apni para top 10, top 20, top 50, top 100 aro top 200 performing districts to dikhibo. Ahibi top 10 districts to sabo. Yate data to duita tables te display kuri kena ase. First table laga top 10 te sob para bhal performing states to display kuri kena ase maximum number of districts opor te. Top district name head under te corresponding state laga top district to top 10 te display kuri kena ase. Top district rank head under te corresponding state laga top district rank to top 10 te display kuri kena ase. Bottom district name head under te corresponding state laga bottom district to top 10 te display kuri kena ase. Bottom district rank head under te corresponding state laga bottom district rank to top 10 te display kuri kena ase. Second table te top 10 districts to taikhan ranking opor te display kuri kena ase. Corresponding district laga state, itu logot tai score, eight alag types of activities te aro overall performance score bi itu table te di kena ase. Hide details tab te click kurise hoile table to contract hobo. Itia ami khan blocks tab laga national ranking kotha kobo. Itu tab te click kurise hoile tabular form te sob blocks laga national ranking to display hobo. First column te serial number display kuri ase. Second column te block display kure. Third column te respective block laga state to display kuri ase. Fourth column te respective block laga district to display kure. Fifth column te percentage opor te block laga overall performance figure to display kure. Aro sixth column te block laga national ranking to display kuri ase. Top right corner te show details tab te click kurise hoile table to expand hobo. Itia table para bi sob block laga performance score to eight alag activities taikhan para performance kuria to display kuri ase. Save as PDF/print te click kuri kena apni print out olabole paribo, nohole data to thaki kena PDF file to save kuribole paribo. Window laga top left corner para apni state select kuri kena blocks laga state ranking to sabole paribo. Yate selected states, block laga state ranking aro national ranking aro alag data logot display kuri ase. Save as PDF/print te click kuri kena apni print out olabole paribo, nohole data to thaki kena PDF file to save kuribole paribo. Top right corner para hide details to click kuri kena table to contract hobo. Yate performance index dashboard to complete hoi. Itia ami khan PMAYG e-payment dashboard laga kotha kobo. Itu dashboard access kuribole to www.pmayg.nic.in te log on kuribi aro home page laga e-payment dashboard tab te click kuribi. PMAYG e-payment dashboard login page to khulibo. Yate center, states aro bank to login kuribole paribo. Account verification aro e-payment progress to check kuribole. Puila ami khan login kuribo centers login credentials cholai kena. Upor para NIC/RT/PFMS to select kuribi. Mobile number nohole NIC logot registered email ID to halibi. One time password to mobile number nohole email ID te phutabo. OTP to halibi aru login te click kuribi. PFMS processing of beneficiary account verification aru e-payments laga dashboard to khulibo. First report to PMAYG PFMS file based reconciliation ase. Itu report pra PFMS te phota account verification aru e-payment status laga files to access kuribole paribo. Account verification head under te apni total files laga data access kuribole pare. PFMS te phota laga account verification karone files khan PFMS te pending thakia mane files khan PFMS para itya tak acknowledge nakuria aru PFMS para acknowledgement pa khan. E-payments head under te apni total files laga data access kuribole pare. PFMS te electronic payment karone phota do. PFMS te files pending thakia mane files itya tak PFMS para acknowledge nakuria aru PFMS para e-payments laga total acknowledgement pa khan. Itu duita reports laga data to numeric value te table aru percentage figure pie chart te display kuri ase. Export data te click kurise hoile Pending acknowledgement data Excel file te thakia tu apni computer te download hui jabo. Next report tu hoile stage wise pendency aro tai laga analysis ase. Accounts verification head under te apni accounts laga data access kuribole paribo. Verification karne PFMS te phuta tu. PFMS para acknowledgement pa tu aro PFMS para verification responses pa khan export data te click kurishe hoile PFMS laga pending verification responses Excel file te thakia tu download hui jabo. Fund transfer orders head under te PFMS te phuta laga e-payment files data tu access kuribole paribo. PFMS para acknowledgement pa, nodal bank te payment karne files phuta, nodal bank para acknowledgements pa, nodal bank para payment debited kuria, aro payment pa laga credit response export data te click kurishe hoile pending credit responses data Excel file te thakia tu download hui jabo. Filter para option te center para stage wise pendency report dikhibo, state nohile bank laga list para select kuri kena. Itu duita reports laga data tu numeric values te display hobo, table te aro bar graphs te bi. Next report tu hoile age wise pendency aro tai laga analysis ase. Age wise accounts pendency report tu line graph form te display kuri kena ase. Itu report te apni number din laga data of number of accounts pending tu verification karne access kuribole pare. Export data te click kurishe hoile pending accounts data Excel file te thakia tu download hobo. Age wise FTO pendency report tu bi line graph form te display hobo. Itu report te apni number din laga number of e-payments pending data tu access kuribole paribo. Export data te click kurishe hoile pending e-payments data Excel file te thakia tu download hui jabo. Filter para option te center para age wise pendency report dikhibo, state nohile bank laga list para select kuri kena. Next report tu hoile rejected accounts aro e-payments laga reason wise analysis ase. Reason wise accounts head under te accounts reject hua laga alag reasons tu pie chart form te display hobo, alag colors, alag reasons te assign kuri kena. Reason wise FTO head under te e-payments reject hua laga alag reasons tu pie chart form te display hobo, alag colors, alag reason te assign kuri kena. Filter para option te center para rejected accounts, e-payments report laga reason wise analysis tu dikhibo, state nohile bank laga list para select kuri kena. Next report tu show cases account aro FTO defaulters ase. Filter by option para state tu select kuribi, top defaulter states tu sabole, nohile bank, top defaulter banks sabole. Absolute select kuribi, figures tu absolute numbers te sabole, nohile percentage kuribi, figures tu percentage te sabole. Rejections select kuribi, account verification rejections aro e-payments rejections laga maximum number defaulters tu sabole. Nohile pendency select kuribi, account verification pendency aro e-payment pendency laga maximum number tu sabole. Account defaulters aro FTO defaulters tu pie chart form te display kuri kena ase. Alag colors tu alag states nohile banks logot assign kuri kena ase. Next report tu average response time ase. Itu report para account verification aro e-payment laga average response time dikhai ase. Itu report tu bar graph form te display kuri kena ase. Aro itu tu number of responses tu y axis te display kuri ase. Aro days laga response time tu x axis te display kuri kena ase. Bar corresponding ekta response time te scroll kurishe hoile, utu period te number of response pa tu display kuribo. Itu tu PMAYG e-payment dashboard laga complete kure. Itia page laga top right corner te click kuribi, apni account para log out kuribole karone. Apni state login credentials cholai kena login kurishe hoile, apni state laga detail account verification aro e-payment report tu pai jabo. Aro apni bank login credentials cholai kena login kurishe hoile, apni bank laga detailed account verification aro e-payment report tu pabo. Itu video te ami khan PMAYG Performance Index Dashboard aro PMAYG e-payment dashboard laga hikishe. Awaaz Soft laga bishi janibole namite stay tuned thakibi. Dhanyabad itu video sa para. Goodbye.